Ya, tidak ada lelehan oli atau apapun juga. Ini mesinnya kering. Tidak ada bekas bahwa mesin ini sudah pernah dicopot. Halo, sahabat Berkat Motor. Kembali berjumpa dengan saya, Sumadi Berkat. Jadi hari ini kita akan memberikan beberapa tips untuk membeli mobil bekas. Pertama-tama, yang paling utama adalah kita harus mengecek mesin daripada mobil. Karena mesin mobil adalah jantung daripada semua kendaraan. Jadi kita perlu menyalakan dulu mesinnya. Jadi sahabat Berkat, kenapa mobil itu mesin pertama yang harus kita ngecek dulu? Karena kita tahu mesin ini adalah organ yang terpenting daripada sebuah kendaraan. Bagaimana kita bisa mengetahui bahwa mesin mobil itu baik, bagus? Salah satunya adalah dari suara mesinnya. Jadi sahabatku, Anda bisa mendengar seperti contoh ini, kita ambil contoh dari mobil Reborn di 2018. Untuk suara mesinnya ini kita dengar ini udah halus. Itu udah salah satu indikasi bahwa mesin mobil ini oke. Tapi ini tidak cukup. Yang kedua, kita bisa melihat di asap dari knalpot. Ya, kita akan cek asap dari knalpot. Untuk kendaraan yang mobil mesinnya normal, itu dia tidak mengeluarkan asap putih atau asap hitam yang berlebihan. Kalau untuk mobil ini, Anda bisa lihat, jadi Anda bisa dibantu untuk seseorang untuk bantu mengegas, sehingga kita bisa lihat tampilan ini. Jadi nggak ada asap. Artinya ini sudah indikasi bahwa mesin mobilnya aman. Yang ketiga, untuk mesinnya, kita bisa langsung lihat, cek kondisi keadaan mesinnya. Jadi sahabat, Anda yang ingin membeli mobil, tadi suara mesin Anda sudah dengar halus, itu udah indikasi awal udah bagus. Kedua, kita dari segi knalpot tadi tidak berasap, itu udah indikasi kedua bahwa mesin itu bagus. Sekarang indikasi ketiga, kita bisa ngecek keadaan mesinnya. Untuk unit mobil ini Anda bisa lihat, ini dia keadaannya rapi. Ya, mesinnya rapi, kering. Ya, tidak ada lelehan oli atau apapun juga. Ini mesinnya kering. Tidak ada bekas bahwa mesin ini sudah pernah dicopot. Ya, terlihat daripada baut-bautnya yang masih ada tanda-tanda segelnya. Anda bisa lihat. Jadi kering, suara, semua ini oke. Jadi sahabat Berkat, itu adalah salah satu cara kita untuk mengecek keadaan daripada mesin suatu kendaraan. Ya, tadi sudah kita coba. Satu, kita suara mesin. Kedua, knalpot. Ketiga, kita lihat fisik mesin itu sendiri. Yang keempat, kalau kita masih ragu, kita bisa langsung ke teknisi atau ke bengkel mobil untuk mengecek mobil itu langsung. Terutama di bengkel resminya, itu biasa mereka bisa mengecek melalui sistem komputerisasi. Jadi waktu dicolok, akan ketahuan mesinnya masih original atau enggak. Jadi itulah salah satu tips kita untuk mengecek kondisi mesin sebuah kendaraan. Salam berkat.